อีจังพองจังยืจังต้นใส่หลัวยาเตียเล่นเธอลุ้นใจมัวเติบปอปอกันเจ้าปอสูลายาลุ้นใจมัวดูดูซินซีมัวเรียกว่าเต้ว่าจะก็ลุ้นใจมัวฮีฮีปลังชั่วได้จีละชีจงปลังดอกชั่วได้ละชินซีโตลายาจะมีหยดตู้หยดใส่หยดหัวหล่อจีต่อเป้าชีชั่วได้จีจะหมดปลังโตก็ช่วยอยู่ใต้ชั่วทอดีต่อเต้ตาลาจะลงปลังซื้อว่าจะก็ลุ้นใจมัวให้ยาเติบปอนต่อชักรู้ตัวเจลามุนจอเปชิสุขินบินเนอร์ระยะเตลุกขินลูกกาเทคิมอนยาลื่นเดินนอมุวะเกกุนช่างเตียเถาเนชีตามูลายัวป้าเตาเนยาวจงชับละชินทอเตลุสุ่มบุญสวดติชียาลินเดินนอเปยมัวว่าเป็นเศษระยะเตียเปยลุวะเกสิริอลุขินอิลุทันดนฮิลุทามฮอนตุเทียอิลุสุ่มบุญเจลามุนสวดลุเชียเถากมุวะเลียวะเตระยะมุมุนอหลอกะลงเจมัวปอปออามอมคิเนลอลอตกอนเจมก็อยู่ชุมมลสุมบลอนสวตอกนิชิซาเตปอเทียทีเลยอยู่ชีเฮียถ้าคันดาลเปจมันดาวตุชั่วมงละปาตอตเปชเดจงชับเลยสริตุชั่วจงมันเจ้าปลาตุชั่วจงมาตาหอเสียตุชั่วจงมาลอเทียตุชั่วจงปะเนียนเจ้ากันอย่าได้ลายจงมาเจมิญัวเทียตุชั่วจอจะชั่วกูให้เราชนะปัวเล่นยาตีจะชั่วจะจงซื้อกุญแจเตียยาเตียเนชเดินถือเตาชีละยัวปอบผลเทียยัวเตาใจเจนชียาวจงชับเลยลียาลินดาละเชียร์เล่นตือยัดจอกาตือยาเตียสาเตาคินเจ้าหมูทาและยาซุ่มบูและยาสายยัวจะช่วยแต่ละเจ้าหมูนอถ้าขันได้เลยยาเตียเล่นตือสาวตัวแทนเทียเจนยอนจงฮูเกียสต้องเราตุสต้องศูนย์อัศวินจีเราหยิบเราเชียร์เปเปาเราอยากเตียนยัดเราชัดเสียแต่ฉันในตัวอย่างโชว์เตียนใหม่บ่วยชีตเราอ้อสุนชีตเราหยิบเราเชื่อเป๊ะเราถ้าคนใดเราเน่ฮู้เกียร์เราอยากชมได้เราตัวเฟซบุ๊กมาจอชมเนาะเป๊ะอยู่มาจากหนึ่งเราเต้เทียเคลียร์ตัวเน่กับมั่งเทียจังชาคนใดเราตัวเน่โชว์เดาเต้าเป้าวัดจังตาย้อนจังเต่าตันเต่ากูอีจังพ่อจังยืนอีจังในจังจีอีจังก็มัวกินที่เสด็จวัวเล่นชัวตัวจังเชื่อกันเก่าวันเสด็จจากกันเชียเนื้อลูกเชื่อมันงี้ตีจากกันละมุกงเกล้าเชยจะตะกัวเกียนยัดเต่าชาวนาที่เอ็งย้อนลีลูกมีหัวจันแต่นาละกูกูเฉยมวยชงลูกใจลูกยงเต่าจากกันจะละมุเปียเทียถาชวนจีจอดได้หนึ่งปอหื้อเชยเอ็งย้อนลีปอหื้อเชยตัวกูยังไม่จะละถาที่จอดเอาไปเฉลยตำหนังโอเคเนี่ยจอดนุ่นแต่นอเราก็ย่อยาปอหื้อเจดูอ้อปวดยาเจ้าอีแค่ละเทียเอ็กูย่อยาอินตัวมันตะลุ่นเชี่ยลูจีเนาะจะคนในจงน้องต่อยาลินดาละเสาร์จะขอเกิดชีพุ่งกีเฉลยดูเชื่อมโนกีเจกูมั่วปีสิริต่อได้นะจอมีพงเกชัวจีนตัวลีเต่าแก้งสุและเต่าเตอร์จอเทียเต่าชื่อจอยนามุงโกลมุงเกวเต่าจอลาเมเปสังมงและเต่าเคียละมุงยอดเต่าชากาเตเทียเต่าเคียละมุงลาตุเนียเดลีอิชิเจกุละมุงป้องตุเนียเดลีตัวและจงเกินเก่าอิชิกุลาเต่าละมุงอันยาลินตาให้นามุงโกลาลึกกุจอเจเขาว่าจอมังตัวลาติงเก่าตุนตุเนียเดลีมันยอดเราลุเชื่อหนอยอดเราตุเนียเดลีหนอไม่ถึงเก่าหน้าวัยเยาว์มโนยูยอดเราชิดเชี่ยลุยองเลยซื้อยอดเราตุเนียเดลีหนอเต่าโมโมลาลาตุเนียเดลีหนอเจ้าตุงเก่าหน้าแต่จอดกี่ซื้อตุงเก่าหน้าแต่หนอยอดเราในยังว่าตุน่าเลยเจ้าตีตุน่าดอเดอจำปลายเจ้าจีมบัวซื้อตุงเก่าหน้าแต่หนอลุ่มเบหัวเก่าหน้าเดอหนอเจนยังชิมูมูลอลอตาตุเนียได้เลี้ยนนังเจต้องกี่หามาตรงเก้าหน้าดังแต่นอนึกย้อนย้อนกับชาลุใจลุยงว่าลุตรงวันย้อนตัวฉันตัวตีว่าย้อนตรงวันจะลงตาขี้เจตรงเก้าหน้าแต่นอนึกเทียบตัวอย่างยัวพลีตาหมวยตุชาย่าเท่านึกพลีมือว่าไต่ตุชาเลยนึกย้อนย้อนตัวมั่วซื่อขี้มั่วหือหัวเทียบอยู่มั่วลุยง
nhà ta chỉ chia bộ đôi chồng xe. Ta chỉ quan tâm cái này thì ta muốn quay tung câu chuyện ta. Mà này giờ chúng ta chỉ ta cái chồng chơi, chỉ ta liên đã xứ, nếu cho chú chỉ nhà trong này luôn cho chị. Giờ chú chỉ bút phái một trâu lên từ, giờ thì mất phái một trâu lên từ là. Chế tài sao trâu lúc xưa hở, thầu ở lúc trong bài chúng ta làm đã khi, là này giờ lòng chế một quá chỉ tao, ý tung câu chuyện. Chị tụng câu nói đó thật nọ, nhưng dân tao kể một mùa lò lò. Nếu ba cho nên, vừa bóng cho tụi nhẹ đầy lìa nọ. Giờ tiệt thầu nữ lòng cha, bỏ cho nhẹ xí là mê bê sẵn, bóng cho tụi nhẹ đầy nọ. Nếu tôi dân ba cho nên đó, thiên hạ lỡ, một trọc vừa tìm thu đê. Mà thầy tụi nâng, chị tư bóng đê là, vừa cha nó lò nọ, nhớ trọc xa tìm thu đê. Chị tụng câu nói đó thật nọ, nên tao ba cho nên thế nào ta mỗi ý cho tôn cao nát đến thế nào nếu thần chi là một sao trong thời lúc họ chùa quay ra tao muốn bỏ sĩ chân cho là một trò trong ta ra cho tụ thơ hỗ trợ nhiều luôn thầu tôn cao nát đến nào nếu là sao trong sáng đầu nó xứ quá cha ý sự nên mù mù lo nên tới chuyện cho anh chị quá cha sau nó lúc họ chùa này đâu sợ ta đi thảo na tụng câu na đơn thở thiê là muốn chọc bao chuyện được trơ quan niệm chọc bao chuyện được khi tàn trò tụng câu na đơn thở thiê sơn ca một trò lúc họ chuồn thở thảo tụng câu na đơn ca một trò hậu sư mà tụng câu na đơn thở nếu như bao thì lúc họ chuồn thở nó mỗi lúc bao hậu xa quan nhớ trò lúc họ chuồn thở nó chế thằng câu na đơn nâng ca một trò hậu quá cha nên chia trò bị lúc tiệt chế chi họ sư nên chưa trở về tao cho mấy bài bát sàn nhớ trở về bài bát sàn đó chế thời gian tôi thay hộ cho nhiều lần thay hộ cho nhiều lần chế từ lữ ta chụp bài bát sàn là gì thâu nào lố nhớ trở lố chân trở hà qua khai chi chi đó qua chạm mấy thứ mình nhớ tu nửa bự nhớ trong ta thằng con na đó sẽ là một chuyện chuyện trong ta nên chia trong thời tôi mình nhớ tu lúc la quá chạm vào khỏi chị chị nhà trò hậu câu nói đó thì bao kia lại thì không phải chị chị đã vừa chủ gia lúc bỏ hậu xa là tôi mình nhờ tôn thờ lúc chị bự tí lũ dọn nhận trong ta tiếp tục im hoàn thì ta xin nửa lúc chị chỉ lưu đi tí lúc chị chờ sợ sợ ta xin nhau liền thật tôi tôn thờ chị chỉ qua ba đi là tôn thờ nó chị chờ ra bỏ sự chân ta thằng con na đó là một chơi chơi trong đó nơi thiệt chế nơi sát tề nơi thiệt lịch sử nơi tết tu chi mà mạng hồ lúc bỏ hồ sanh ta có cho cá tài lo thằng lúc bỏ hồ sanh ta mà mà khi anh đời bỏ sĩ chân lúc la một giờ trở về bỏ sĩ chân lúc hồ sĩ mà y bọn cha vu lo một tiếng cầu trở về dù luôn là trong đời lúc cha bà chỉ giờ lo kia trong đời bỏ sĩ chân lúc cha bà lo kia trong đời khó nhau chạy lúc bao gian thì chúng ta cắt tập lại là ta sẽ ý tôi này giờ chân xuống liền nó chúng mà lúc bao gian là tuổi này lúc chạy chơi xứ giờ thì thầu từ lúc bao gian là tập lại là chạy này lúc chạy vừa mà lúc ta sẽ tiếp liền chơi xứ nếu lúc chạy vừa tôi vẫn lúc ta thế vừa thầm qua bao xa trong liền tụ tụ thơ tụ cho nhẹ lòng lúc là thế xứ chạy thầu lúc bao gian đau lắng là một sao kia trong tờ hậu sĩ quá chàng cao na đó nương chia kia một trong tờ bỏ sĩ chân nửa luôn chơi mùa mà bỏ sĩ chân sợ giờ tôi mình nhồi dọc xứ ta xin cao na đó nửa giờ tôi nên mua tu chỉ thiên nửa giờ tôi na quên nhớ là tàu đầu xia lúc chồng là giờ liền tôi dành chia cha là đời chén gai đại tờ thảo đoàn cao na đó nương chia kia một trong tờ bỏ sĩ chân luôn chơi mùa luôn quá cha cho đi tụ năng nó câu na đơn nữa tứ vô lo bao là thằng non câu na đơn nữa thiên ma mạnh trời cho nữa cháu tu chi câu na đơn thì đặt cao ở trong chi y mua muốn trong đời bỏ sĩ chẳng nữa ứng chi mua do là tia tia sợ tụ năng nó tia tụ năng quan câu na đơn nữa tứ càng bao lọ đùa là bỏ sĩ chẳng chạy thời gian câu na đơn tụ loạn trâu ở trong chập là nhớ trâu tiệt ta loạn ta ta xin nhớ trâu tiệt nó chế bỏ sĩ chăng như là một thơ quả năng là xưa họ nhớ lên đàn câu nát đó chế sợ như là một quấy tung câu nát đó là
là nơi trong lý tù đa sư nơi thiệt chuẩn cho tàu thiệt tùa tàu luôn năng của tiệt tàu lò hỏi nhớ lên tờ bó sĩ chân do tin năng là đi duyên cho chị tàu luôn năng tiệt tàu lò là thảo nào lô gạo na đơ nơi thiệt chẳng chân cho su chi thiệt cho bừa chơi vì giờ tôi mình nhớ tốn tại nó do nơi tù luôn tàu tiệt tàu lò quan gái xin lỗi chập là ta chỉ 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 tàu và trả tiền nó nữa là thơ quan năng là thảo nào gạo na đơ nơi thiệt chỉ tu lúc bỏ hậu xa tờ là nơi thiệt chê lúc bỏ hậu xa tờ nhớ trong đời tụi mình nhọn nó lúc chê tụi nó lúc chê thảo nó lúc gạo na đơ trắc áp bỏ nơi tụi luôn trâu nơi ý kê dòng xia ý kê tụ xia vì dân cái lúc năng nhắc trâu tiệt ta lo tao muốn tao chọn tao già và cho nhậu thế nhiều cân cầu đi và giờ tao muốn tao già lên đằng gạo na đơ xa hơi tiền bỏ xì chân tao muốn gạo na đỡ cho chị gạo na đỡ thiệt là quý tu đa là dây tung gạo na dùng đi nó thao non gạo na đỡ nếu tôi cho phù nếu yếu lòng mù ta chỉ nên đặt cả sát cho hai tiệt tư tàu ít xia lúc hiểu nó là mà đặt cả tàu xin chi em gạo na đỡ yếu mua bỏ xì chân cho trên đã nó dùng đi nó là cha thao non lâu gạo na đỡ đặt cả mà lòng muốn chơi chơi trong thời bỏ xì chân chơi tiệt tiệt nó nữa do năng lại lần câu na đã nữa nhất sầu xia qua số cha số già thở được bỏ xì chân thằng lần câu na đã nữa thiệt sự không chơi chơi là một trong đời bỏ xì chân thằng nữa không chơi là một trong đời bỏ xì chân luôn chơi mua nữa thiệt chọi cho chút gì ta hồi nữa lúc hành cho là một trong đời bỏ xì chân lúc hành cho mà tự ti cho có liếp lòng chua xia là một ca kia cho bỏ xì chân lúc chơi thảo gạo na đơ nữ cho tu chi là mong gà tàn thọ cho bò sĩ chăng lũ chê là lũ bò hồi sao của nhớ cho bò sĩ chăng lũ chê thảo nó tu đua chi chi và tu dành cho chú bò cho sẵn đầu nó chỉ lì tua trọng tài thiếp lòn tài là thảo nó lũ bò sĩ chăng nữ chỉ lì mà mạ ua bà trả cá ua bà sư xong dòng lì tu nâng cho dù ta xin gạo na đơ nữ xa khăn gạo lì vì cho con này tao muốn để cho tu chỉ in ra là một trò bỏ xì chăng này sao cho con trắc áp ba cả bỏ xì chăng nếu mua cho xì thế này lúc chế tôi dành nhau cho tao lúc bỏ hậu gian ta tao bỏ xì chăng lúc chế nếu xua tao cho đồ lúc bỏ hậu gian ta mà lúc bỏ hậu gian ta như cho đua chỉ thế là chỉ tại trò sáng đầu nó liền vì cho con lúc bỏ hậu gian nó giờ lúc mua cho chỉ hàng liền tại tiệt lúc bỏ hậu gian thì nhớ trâu cái lúc chế là do cái chỉ một khởi công chứ cái chỉ một khởi công là một tuổi tao chạy cho đua chỉ nhưng tôi nhận chỉ chấp lại một trâu sân trâu nó thế ta sợ cái do tôi nên chỉ chia và chỉ tao trâu mà là do con gái lúc bỏ hậu gian nó xí nhưng tôi nhận qua trâu cái tuổi tao ta chỉ lúc xưa thấu cái tuổi cái chỉ một bàn đã là lúc bỏ hậu gian nó nếu do tôi nhận tuổi tao chơi và trâu cái lúc chế này chỉ lừa giờ liền tới nhớ liền tới bỏ xì chăng sợ là một tông tàu lúc trong lợi là bỏ xì chăng lúc chạy thì lịch sử tàu lừa thao nó gạo na đơ nếu sẽ xa cơn cầu được nhớ trong đời ít sáng ta nên duyên chia cho bỏ xì chăng ở tí luôn chơi mua chia khi tua là qua ba số chồng là ta sẽ bỏ xì chăng nên trời giới tôi mình nhỏ giàu sư chỉ ta liền tới bỏ xì chăng nên tới đặt cái dù đuôi ít tiền chia là mù là sai tiền ta cậu na đã tạo bảo sĩ chân nửa sợi lò sợ bảo sĩ chân nửa lần bảo tàu nhớ lên tầng cậu na đã thiết chỉ tạo lên tầng bảo sĩ chân là chủ yếu tôi nhồi giàu sư kể nhớ cháu xa sầu gia nó chơi với chúng mà cho hậu kê quân cậu na đã nửa yếu tàu cho bảo sĩ chân của kê thầu non cậu na đã nửa thiết đặt cái bảo bảo sợ là mù sợ quá tệ quá tệ sầu sầu gạo na đỡ nữ thiết sĩ nữ tay cơ công thiết sang nữ tay cơ công cho bỏ sĩ chân nữ tuôn chụp đi tờ lũ chê mà nhớ lì lũ chê cho gia mình nhờ giàu sư ta sĩ tuôn chụp đi kể từ giờ tí tô tô lùa tía lùa lò xiên chùa rộng đồng xìa là tao nói gạo na đỡ thiết lì cho nhớ lên tờ bỏ sĩ chân nữ tuôn chụp đi một giờ trọng gạo na đỡ lỡ tế lỡ chờ lỗ quá cha thảo bỏ xì chăng nữ nó lò
bà sĩ chẳng bự tròn thấy lụt xa nhà trọc lâu tuôn chạy xa mua lâu đèn tao đỡ đèn nó đỡ lâu tuôn chạy xa đỡ thao chua lõn đỡ lúc hết chạy tua mà qua trò chẳng tao đỡ già sợ sợ qua cha bà sĩ chẳng nên nó lò nên bự lụt xa dùng đi nó lò nên thiệt chua kia khó muốn chìa mà mà xa trâu to xa trâu tí và cha sẽ kia trong đời này sa phải tuân sai nát tí chạy khăn giờ đỡ bao giàu tí bao trong ta tí từ bao hôm sang gì giờ mới tôi không cởi đỡ đỡ từ từ ba cởi cho sổ được cho bao hôm thiên thợ bao sĩ chẳng nên nói thằng sư nên thiệt sợ chân lòng nên thiệt sợ tiệt cú nhóc họ tư cú nhẹ tiệt cú gì là nên nhóc họ tư khẩn đợi nó nên nhóc họ tư là thợ bao sĩ chẳng nên họ lò mà nên nhân chuyện cho hai tiền này luôn đang sổ ra ni ra lần từ ta sẽ nên chính cho cá tiền ta lo là vì cho khó này tuân chu pli nó chùa tuân chu pli nên nhớ cho sổ ra tua trầu sơn tua giang để nó xứ chế thầu nó câu na đỡ thiệt sợ hay cho bỏ sĩ chăng hay tiền sĩ chăng mà nhớ cho tiền ta lo bỏ sĩ chăng luôn bề chế hùa sĩ chăng xứ họ nhớ linh tận câu na đỡ nên luôn bề chế hùa mày đỡ nó xứ thảo nó cao na đã thiết giải tiệt sĩ chăng giặc cụ xưa cơ chỉ sa chăng thiết chỉ san trời cho nó cụ đặc ăn thiết tàu cả là cụ giặc cho cả là một đặc cụ nhỏ thiên tại nó giặc cụ xưa cụ thiết giặc cái tụ mày đâu này thảo nó lố bỏ sĩ chăng nên chia trong cao na đã nên tiết chỉ bao cao na đã đi bỏ sĩ chăng thiết tiệt cái giặc lần từ cụ chỉ bao co thiên tại nó giặc họ từ bỏ sĩ chẳng thể lịch khía tập là tròn trầu sông và cha giờ tí lũ rò tê và trời chỉ giờ tê và trời dưới và trời chùa xứ và cha tết chẳng đã nói giọt sâu luôn liền thâu nào bỏ sĩ chẳng này thiên nên trên cầu gạo na đã sợ ma mà sợ là cá một giờ trong đời bỏ sĩ chẳng gạo na đã thiệt sợ tiền sĩ chẳng cơ chỉ son trái cũ quyên chỉ vào đi cha trâu co liền chế ya cái chuyện cho cá cụ là xứ ta sĩ quý nhân cho cái tụ mày đó thì tiền chế thầu nó bỏ sĩ chẳng thiết sợ trong lý tí tu tuột trở chỉ bao tỏ từ trên câu na đó thiết sợ thì có nhục hoàn nó xứ cho cá lòng mình sầu trong thời gian nó của mà đi biết thôi giả cầm luôn chế thầu nó bỏ sĩ chẳng ni thiết cho cá mà lòng mình sầu trong thời lúc xa câu na đó thiết sợ thì sĩ chẳng cú chỉ bảo thì cú biết đâu có các bộ doanh trang đã sĩ có lũ trẻ nhớ trở sầu ra chơi có trời ra ít tôi mình nhồi giàu xứ cú thiệt cho các tuần chụp liệt trong thật nó đã nó nên chia các lũ trẻ chẳng thì chua các tuần chụp tụp liệt xứ nhớ lên đã cú dây tuần cầu na đã cú tự lo nhớ trong thật lúc thế chờ nó tao thấy cần cầu đi là cú tao chia có thiệt tao có lần thấy cần cầu lần thiệt chỉ tao có liền vì giờ có một thời tiết muốn nhờ cho sổ già chẳng là mấy nó của thiệt tao kể là muốn chỉ có ta chỉ có lúc chỉ nhớ cho sổ già chẳng tôi chỉ muốn cho chuyện nhau lại gia đình đã chúa chúa lúc bảo hậu ra là một tuổi các lúc chế chơi là xứ các lúc chế thiệt chỉ tao lên cụ thiệt mới của in ra khởi công họ của lúc chế cho là một ba trầu cờ các thiệt đã cảm một cho chuyện nhau các thiệt muốn chung một đi dù sống đi nó, cú thiết cho cơ là tàu trong thần nó. Thần gạo nát đó, hãy kia lý nó xứ. Quá chá tập lấy tù bọn nhiệt thì khó trông. Thiết sở tiền nhiệt lùa. Cơ tàu mơ cá tê xô chì, phải tàu tù xí năng để cơ lọ. Quá chá cơ yếu mơ chùa lùa lì. Tù xí năng để cơ yếu lần tư, cú yếu mơ tù bỏ chuyện ta. Thảo nó tù bọn nhiệt đó, chỉ đi cho nơi tê xô chì, tùa tí tùa, mù trong thần gạo nát đó thiết, bỏ xì chăng cả. Gạo nát đã theo lịch trú do bỏ sĩ chẳng là cho bè khô cá như là một thầy thầu nơi tâm ra tụ bao niên đã gạo sĩ cỏ chú sĩ tuột chú chì mang cho bì bông sư mà tụ bao niên đã nát tích chế khẩn dần chúa xìa nơi tụ công khởi nhá cho sổ ta hầu mà tí tụ tụ cú trí thầu nơi gạo nát đã nữ thiết sĩ nơi tớ chú chì tê buồn mà cho tụ bao niên qua cho tụ bao niên đã bỏ trắng tập lại trong đồi sông gạo na đã thiết tập lại tốt ra trong đời khó trông gạo na đã thiết sợi thì nhẹ lòng.
thọ cái sau vậy cha cho nửa thiê tôi đợi nó giờ tôi đang cù lú cứ tới tò nữa là tao ít thiê lú chồng là giờ cái vậy cha cho nửa thiê cù lại những việc chi giặt gì cho cả thiên ta thầu nào lú mà tụ ba niệm ta giờ tung cầu nan chúa sao vẫn cầu nan đỡ tụ niệm lòng ta tung cầu nan chúa là nó thiê sợ trong cầu nan đỡ hơi tiền niệm luôn các bà bảo thì ở tàu lú sư hở quay vô lòng tàu mới tu ra nó tàu lên đến bồ li cha là quay cha chọn trong nán đầu ra nhớ cho bé tế chờ nó từ một trong tam bộ nó có chỉ lú chỉ nhiều là cha có một cho tụi nó già chẳng thể nào lòng chỉ ta lên đỡ có chỉ mất cái cho tu chỉ in ra trong nửa là thiê giờ có mất cái cho tu chỉ lên nó trong nửa là có giờ chỉ tôi dặn lòng chỉ tàu một bồ ra là thao nó câu na đã thiệt giải tiền nhiều lâu lòng chế tàu một bờ ra em họ dòng đã chỉ tuột thì khó cũng ba chế cơ cũng lòng chế tàu một bờ ra vì giờ cũng xa cơ cũng mất suy chi cũng già tàu một suy chi khó chờ thiệt một thiệt sự chẳng sơ ta sự ta sự nó cũng tưởng thiệt tàu nữa là gia linh ta tại cũng lòng chỉ tàu chế một bờ ra lâu yên chỉ tu sửa là thao nó câu na chúa giải trong câu na đã hơi tiền giờ các hành bồ đề co là quý giá trực quan trên này nè, ta chỉ nô từ giờ các ma sĩ là chỉ sai trong thời cũ là, ta chỉ cần chọn chọn nè, quý giá chỉ bố cần ra nửa nhau thâu pe nô, các giờ chút sai nửa trọ cả, giờ chỉ lên ta, chỉ cũng mới nên duyệt chờ cái sinh ta, thâu nòng câu nát đó, thiết sở tiệp vô cho hoàn nhiệt lòng, pe nô xứ lò, giờ trong cũ xia là, thâu nò lố, quá cha bỏ sĩ chẳng chiều một trong câu nát đơ lúc bỏ sĩ chẳng ủ lùa lì. Ta sĩ bỏ sĩ chẳng, nếu chỉ nhỏ cá thờ lên đến câu nát đơ, thế này chỉ bỏ sĩ chẳng đi là. Câu nát đơ thiết giải cho bỏ sĩ chẳng hay tiền. Sĩ chẳng, lọ cụ cho co, ư muốn chi của sĩ. Sẽ bê tê dê tê dò. Thảo nó, câu nát đơ, giải cho bỏ sĩ chẳng gỡ muốn chi của sĩ. Sẽ lỡ tê lỡ chờ. Mà một bỏ tê tu chỉ năng dơ. Tua cú trí, mua tê tu, mà chờ tuôn bài trò xuống ra cổ tí xì. Cho nên đời nó giọt tí cho thật sợ cân cổ. Cho nên ổn nhớ trong đời nó, giọt tí cho na sư, ta sẽ giọt tí cho na đa sư. Mua ý cho, chỉ là lúc chế cô xuống cầu thi, ta sẽ mua ý cho. Là lúc chế chỉ tôi dành lòng tàu là xuống lý chế tí năng, vô xuống cầu xuống đồng chí. Ý dạ cho na, ý dạ cho năng, là dân mua lý. Qua trâu sĩ chán, chinh chia một trâu lời cân cầu. Tất xin câu ná đó, xài trâu sĩ chán hay thiệt các chi xác quân chơi đá trì ná. Thiệt các chi xác chơi đá trì. Giá cân trâu của nhân thật nó, dù chí mà đang tư vua phê tàu lý chá trâu cơ. Thao nó, trên câu ná đó, xài trâu sĩ chán, muốn dì trâu thuốc xìa khỏi chờ lô. Câu ná đó, mà lưu lưu sĩ chán cân cầu, tất xin nhau lên tàu sĩ chán. Trên này tức chỉ báo trò. Hai tiếng câu na đó nữ do lần tư, nữ chúa là nhó, nữ thảo nữ sư. Quá chá, tư nhó là một sở thảo nữ thi bê. Câu na đó, giải cho, bỏ sư chăng, tôi một sở thảo đầy ý khẩu chờ. Nhà lưu trong chùa, xía, sủa nhà lưu. Nhà trọ khá chùa, chế bỏ huân nế, yên chế chế bỏ bố hậu lì. Mạnh chế trọ bố thị tê, bỏ hoa. Khiết trừ dự trọc bó tỷ tê. Nhớ trong đời lúc trong chùa nó. Mà nà cháu chia trí. Hòn chia trọc bó tỷ tê. Mà dòng lì bỏ xó lại. Chạy bì bìa bó tỷ tê tùa lô. Gào nà đơ. Thiết bỏ sĩ chẳng gỡ tùa sở trong đời nó. Gào nà đơ sở trong đời ý xa. Nên giờ mơ nữ lúc tá hồ. Là một ý. Trong đời bỏ sĩ chẳng xa sư bư. Gạo na đỡ thiết giải trâu bỏ sĩ chân hay tiệt sĩ chân. Các bỏ báo hay tiệt thầu cũng nhiều khó lòng. Nhớ trâu xa tế chân đỡ nó. Cũng thiết sĩ tàu có. Cũng cho có chắc bà lì. Xuất xuôi dầu thầu cũng cho có. Cũng chỉ bỏ cao lì chà. Cũng chùa tàu tuân nhân đã tha chân nó. Chia trâu bỏ tiệt khăn thư. Cũng xa lại tiệt mũi nữ tư. Cái dùa tàu lòng ra cụ sở nhớ trông thật nó. Cũng dùa bia cả tàn trâu xuất giá xuất giá. Cú cho kê lô, cú cho kê nhỏ cơ, khía trâu cơ. Nó nà cơ lò lại tìa. Qua chá lúc xí ở bên nó nà dùng một xài trâu cú ở lô lì. Tư yếu cháu lúc xí ở khu tàu xa cơ trò cán lạ. Cá bò yếu cản trâu cú nhó. Đợ nó,
mô cà tay ít xì ở xì chăng thầu nào lô quá cha gạo na đơn chưa kia trâu xì chăng là xì chăng nếu chưa quá xì xa xứ vì giờ này tôi chỉ bao giờ hai tiếng gạo na đơn này do lên từ tiền thế rằng cái mà kia xì lưu xong thì cha nếu chưa lại nhau thật nó cho đi khỏi nơi tuột trong thật nó là xứ thầu nào quá chăng gạo na đơn nên chưa lên thế lòng xì chăng tới chỉ tối lo chơi chăng trong gạo na đơn này và trong câu nói đó nếu lúc của mình từ gì nếu thiết xác kia ở chùa trong tòa bỏ chùa và trong đi tu chỉ kia trong sĩ chăng thao nếu xác kia trong tòa bỏ chùa nên chưa kia trong bữa tiệc u của mình từ gì là họ sĩ chăng chỉ sợ trong tòa ca nào lo và cha câu nói đó nhiều khi xác kia trong tòa sư nếu tôi xin nó kia ti lúc xuống luôn và nên xin từ câu nói đó thiết ti kia lo và cha tí tu chỉ nên giờ sợ kia trong tờ bác sĩ chăng của ca sợ mất sát tệ là một tòa kia sĩ chăng lưu sư cư nên thiệt sợ kia trong câu nát đời tiền câu nát đời cụ và dòng bà lý cha là cơ chỉ nhiệt thiết cả chỉ cả thà cụ giờ cả một lúc tôi nên giả chăng là lời bây giờ nó nào cũng mà muốn này tòa kia trong cần chia sổ tu chỉ nên giờ để mà nát tí chẳng khơi giờ đun chia nhớ trâu sẽ giả chăng thật nó như vậy tôi chỉ nên giờ thế vậy tôi mua suy chi mua hơi chỉ nhau trộn sẵn thật nó như vậy tôi nát đu và vậy tôi nát phì tôi nát đu thật nó mà sao qua phì trộn lên từ lời như uổng đi thế này riêng tàu cắn là một thà nhau liền đằng câu nát đó thế xa tàu câu nát đó là một anh tôi ta chỉ nhau liền đằng câu nát đó là nếu như chỉ tôi rằng vừa là một vừa thiên ra tôi nát đu thật là nhau vì cho con này bảo hơi thì tôi nát đu thật nó giờ tôi chia phải lì hiền đi chết thầu nó luôn gạo na đơ thiết sợ hay kia thì cơ chỉ đi cho nữa nè giờ chuyện đã cơ sao tôi chia cho cô thầu nó tôi na đúng đơ thôi sợ tệ tên vừa cho bỏ sĩ chân ra cầu vừa cho bỏ sĩ chân bỏ trần đó vừa cho tỏ hậu chùa thầu nó gạo na đơ thì đi thiền một trang gạo tàu bỏ sĩ chân vô liền cơ tên đua trong đợt hậu chùa thầu nó bảo sĩ chẳng đua kia khẩn trả gạo nà đơ thầu mơ bảo sĩ chẳng cho kia trong đợt hậu chùa nếu thiết số chẳng thiết thiê kia xe chí lì ớt tẩn thầu nó gạo nà đơ nử xí nế tê tu chì lo một tẩu tròn cho tao tù nà đúng đợt nó mà chỉ bảo hà linh trái liên trên chúa bị trìa linh ta gạo sĩ tẩu tròn làm tế lòng gạo nà đơ nử tê tu chì như tao mất phai in ra trao bỏ sĩ chăng là chỉ ta lên đấng cao na đấng này cho tôi chỉ là những chỉ cho linh bồ đi tu na đúng thật nó thì tờ cho tiếp lia do sư thảo nó qua cho tu na đúng thật như cho người tây tu chỉ tên bùa tu trong cao na đấng qua trong cao na đấng như bỏ trong muốn chờ kia ít sa bỏ chùa bằng đó bằng cho họ đoan cha kia lời lô thảo nó bỏ sĩ chăng nên nhớ trong tòa nó nên chia một trong cao na đấng quá chặt thầu nó câu na đã tí tu sơ xa lại thầu bảo sĩ chăng nếu bảo thằng tiền câu na đã được trò mò nó lại nếu anh chỉ tao bảo thiết chỉ tao bảo đoàn câu na đã chùa anh câu na đã cho nửa lọ xứ ta chỉ quá chặt thầu nếu bảo câu na đã được trò mò xong đi nó bảo sĩ chăng nó tao tiền quá chặt mò nửa lúc học sĩ y tê thầu nó bảo sĩ chăng lúc cô mua chia lên từ sĩ tập lời lọ vì do nửa u sĩ tao khâu quan câu na đơn được cho món ta cô mua chỉ đến từ sĩ tờ lò giả hạ chỉ tàu ý lò li thế nên nó tàu tiền này chỉ xía cân cầu li thâu na tuần cho na đúng ta sợ giá sẽ cho lò thiết sợ lui xuống đòn tròn thiết sợ tiền câu na đơn cú dân hai lời thiệt cả tờ trả chuyện cũ chỉ để cả lòng mơ của bao nhiêu rồi sống xứ chỉ có tới chỉ cho món thâu na lố bỏ sĩ chân thiết mà sợ khó khó thế này sợ cứ tê xuống đòn trò cha nữa sợ tê cha nữa luôn chơi mưa trời sòng tu thầu nó mà nữa tu khăn chèn cho vù lố bỏ sĩ chẳng thì thiệt tỏ nó tên chỉ một trâu tu thầu nã đôn đờ cho bông trâu nữa hậu xia sư thầu nó qua trâu tu thầu nã đôn đờ bỏ trần muốn chờ cái lúc bỏ sĩ qua trâu lúc bỏ sĩ để chỉ tật tàn tròn thảo nào tuần đâu nay đúng đỡ thiê là muốn đọc báo sĩ chân sĩ tờ trà
thờ bỏ xí chắn nữ tao chỉ tua chứ nữ tao là một tờ trả nó mà nếu như mà cháu tu chiều nhá trò lụi nữ lúc chế đó trò lúc bỏ hậu ra bây giờ trở nhá trò sổ nữ lúc chế thì ở trò bỏ xí chắn nữ mùa giòn đi thờ ông gái là một xí tờ trả mà qua trò tu mà xó lại bị chìa sư tờ trò tiếp lưu cho sư bỏ xí chắn tên trị trò tu nà đúng tờ qua trò bỏ thân đó bị bông cho tỏ bó xế mà ra chuyện cô thảo nó tù nà đúng đã thân chú chú này cho khờ công thế lì lòng kia chế ua tế tù nà cho cú xoay ta cha bà chế ra thú lòng cầu đi trả cho khiến đó xua tỏ tế là một mùa kia bó xế chán nì cậu kia cho hồ lũ thảo là mó bó xế chán cậu kia cho hồ nì cậu chán dù ta xì thảo nó luôn bó xí chân chú tí tê thế cử tí tê sư ua cho tù ná đun tờ nó bài chế lê rổ trờ ua cho tù ná đun nó bó thân thế phía xì trong tờ thầu nơ bó thân thế bóng tàu vi vong trong tờ ua cha đã các lòng chế kia là ua tí tụ tí nâng chờ ná tí chế khăn giả đun chí ta xin tùa kê ý khăn trả lửa luôn thầu nơ nơ bó hơi tía bó xí chân chỉ dây tù nâng đò đi thế ua cho tù ná đun tờ nó nơi thế lên trai thế này thì tàu kia một là thầu nó bó xì chăng thế mà lo một chân nhớ trong thằng cầu na đơ tí tu sẽ xa bự tí bó tông đơ bó xì chăng mà là mớ trà nếu mà mớ nếu sát tì cho là một sòn cầu na đơ thì chọn trà nhớ trong thằng cầu cho thế mà mớ cầu na đơ trà là một bùa nhớ trong thằng bó xì chăng này xuống thì bó xì chăng thiệt sợ tiền cầu na đơ và cho cơ mà khó tư thảo nàng cao nà đang chuyển chí cho bà sĩ chân nếu dù dùng sĩ cân cầu và thảo nà bà sĩ chân quay nè trò xuống đi cao nà đang thiết sợi cho bà sĩ chân hả tì sĩ chân và lì chà cơ thiết lọc bá cụ thảo nà sĩ chân thiết sợi trong cao nà đang hả tiền cao nà đang cụ trì báo hả tì ư sĩ báo nhớ cho khó tư thiết tìa tà lọc bà yếu mất chân tì cụ trì báo hả tìa cao gia lần tư ta sẽ cho giờ vô lý trả lý thảo cơ cho mó và cho cô nó tao tiền mó của xe luôn lý và cho cô lúc cô mua đi xì tập lại lò cô chỉ xa bố cơ cho mó cô chỉ xa bố lý tùa phê châu cơ giờ lên đã cô thịa xì tao cô tê chú chỉ tờ lò xư thảo năng cao ná đá nế thịa mà chế xa tê là một tùa xì chăng xa bố cao ná đá thầy tao xì chăng hay tìa xì chăng nó nói tới giờ nó kể là ở khu vực xa cơ trọc á giờ thì cô sẽ thị xe chia cơn ra cô nhớ trong thật nó chia cái dưới chỉ tao một giá chân gì là cái lúc chế và nhớ trong sổ giá chân dưới chỉ muốn chú plei là một nhớ trong chia cái dưới một quan hệ chỉ tao gì là thế cái dưới thời thiên một quan hệ nhớ trong thiệt chia chỉ tao là giờ cô xa có một trong giá chân lần chơi cô dưới plei có dưới chỉ tao chỉ có chỉ tao chua cơn gì lại thế chế cô duyên cho cơ hẳn liền cô báo ở đây có dưa chỉ báo có dưa chỉ bỏ dưa chỉ cái xía cho cô cho kiện cho chế cô mà qua cơ có bỏ cơ luôn đang dẹt tài thầu lò cơ thì duyên chân của ai tiệt tên lục của hai nó chế một chân tì thầu nó gạo nã đã ni thi muốn được sát tề là một do kia trâu tì sao phá chùa qua trả chị chẳng chưa kêu một trâu tí lô hiền lô nàng có cú bùa thảo y qua cha bảo dì chua mọi ý khôn cầu trâu qua kê một ô liệu qua tê qua kê mong gà đê tía ta xí xí lũ dòng cân cầu nì tôi loan gào nữ nhẹ nữ tí chạy sở gia cho nữ muộn nhì tôi loan gào nữ thiết tí mà bảo dòng gà tôi loan gào mỗi dưới chơi nàng mùa nhì mà lấy dưới mây tù tù dưới nhì nhì tù loạn cao cân cầu thì tôi mùa dưới tù loạn cao ta tại sao tù loạn cao ta sẽ mùa loạn trâu rồi xong lại lâu cũng cao trâu thật nó chơi thời gian sẽ chẳng thiên bà đơn cận ta và chả nhau mùa ít nô sẽ chẳng thiên bà đơn cận sẽ mùa tế là một sao trâu tọa kì nhá lì tù loạn trâu ủi giờ tù nàng loạn nông ta sẽ cho tới cho luôn mà đi bao chỉ lần tôi sợ trâu tọt kì tôi một tọt sĩ chẳng thia tôi một tọt mày đơn cờ thầu cái là một sợ trâu tọt kì cho luôn đã chỉ lấy mua sĩ chẳng tọt thia chỉ mua mày đơn chùa
mấy tu lùa chỉ mua mấy đứa tua họ mua bếp lâu tu lùa là mua xì chân tàu thao lại mua xì chân đồng tàu xì chân chạy tí tu lọ à lì trò hậu lấy thiệt dạy trò xì chân thì có xì sao tôi một thả mấy đơn gì là giờ thì xì chân chỉ xa tua mấy đứa thì là tu lùng cầu là thao nào là mà mua mấy đứa trò là mà nhiệt khí nhiệt tà là mấy đứa mà một khẩu xì chân chạy tí tu lọ à lì ý chê chê lon cha ta khăn cho khăn chưa lon cha ta tên chê mua tê chê đông ta mày đã mà lý cho sĩ chăng là một sao trâu tọa chê sĩ chăng nha tí tu lò lò nhá trò hồ chê thao bò thương sĩ chăng tí tu lò à lì hòn chê mua tọa ta nên nha chê qua là tô một khẩn sĩ chăng thì ai tìa mì tùa yên lăng tư vô lý cho trâu nữa mày đã thiệt khía kia thiệt cho nên chơi muôn tàu là tôi muốn tàu nữa sư thao nó nữa nha qua kia thiệt lọc thử kia chỉ chẳng tàu hồng thiệt thiệt giải trò mày đã thiệt mình xài cơ chỉ sao tuân chí của tôi tuân gì lại nữa nên anh em đua chìm luôn nô sẽ đi chá là cơ nhẹ lại yên chí bố cơ là mùi dùa của tôi mình tôi chỉ chẳng ê giờ chồng lấy tê chậu nó là muốn tàu xa sư tư chỉ luật tư nhá trả tê thảo là món đầu tua kia lại cuối lăng xứ của yêu đi cha các mùa sầu nó có chỉ sao tuân thiên này là nó chơi sĩ chăng nè qua liền ta cho mày đã thiết sĩ chăng cả mày đã dạy cho sĩ chăng nè tiếp phong cũng một chơi cũng mà lên cái chúa tôi khử trâu này nó sĩ chăng nè như hệ tôn trò thì các mùa chơi có chỉ sao tuân thiên này là nó giờ thì có chuyện luôn này thế chơi cụ thọ có thiết có chỉ sao tuân thiên này là thảo nào mày đã qua mày đã chỉ được một chuyện là tư thảo là một tàu ở bên hồ tàu cá nó nọ chỉ chẳng này tư dòng mình chỉ chẳng sợ tôi một trò bò bể tê chỉ chẳng sợ tôi một đôi đom ple nhớ trò bể tê qua chờ chỉ chẳng sợ nó rồi mày đã hù hù chỉ chẳng chưa kia trò bò bể chào kề và mày đã tuốt ra trò bể thảo nào chỉ chẳng chuyện chân chó mày đã cần cầu thiên mày đã tuột dần tuột xưa mày đã cởi liệt sĩ chăng mày đã trở cho sĩ chăng thì sĩ chăng và trả bên hôm nọ có chỉ tuân chưa cụ liền là có chỉ tuân chưa cụ nghĩa là thứ mua cụ trâu lại là chơi với chị tao xin duyên gì là cụ tuân chỉ có sầu nọ chơi chơi với giao rộng cả là xưa thảo nào mày đã qua quá ta rằng mày đã thiết giải tiền sĩ chăng do cơ cả nó thao cái cho cũng đâu có kiếm sợ yêu mong cầu cái chết cái cha sư là quyền dòng xia đâu có quên luôn nè quyền dòng xia là mong đâu có tí cái trả nhé một cái ta cũng tiện nó ấy thao cái cho cũng đâu có kiếm mù thao nó chỉ chẳng thiết giải cho mày đó thì mày đó cô ấy có hai chị tao quyền một chị tao mày đã qua mày đã giải tiền chỉ chẳng cái chỉ lâu cũng tiếp bây giờ các thầy chỉ cả đã cố kia thầu nó chỉ chẳng thể thấy cho mày đã thì mày đã cố lúc cả cha phải đi thì nó cũng chỉ tao cả lại chỉ quyến với chỉ yêu bọn nhỉ chỉ ba lũ năng là ta chỉ khảo cùng một chỉ tao vì nhớ chờ chúa cùng nhỉ chúa cùng nhỉ ý lần xưa cùng nhỉ lâu là ấy giờ cũng chỉ đến đó cả kia là lần thứ yêu ở chỗ cùng nhỉ nó thì nó cùng nhỉ chúa yêu tao cùng ý lần xưa ấy cũng chỉ yêu một cùng nhỉ cho chơi là cú yêu vali đại chỉ tao à mày đã thảo nó gã lăng sĩ khai quát rồi sĩ chẳng sợ cho mày đã thì mày đã cơ nhỏ nữa cú một đàn trả cứ hà cú một gái khai đây là ứ nó sụt tà ứ mà đi một chế chế thảo nó mày đã sợ nhỏ cho lũ chế tê sĩ chẳng sợ cả lũ trà một trong trả cứ hà thảo sĩ chẳng một sao trong trả cứ hà lỗ quá trả cho nên phê quay giờ vừa mày đã lấy thứ tua bỏ sĩ chăng theo mày đang cái nhát trong đời tế nó thao sĩ chăng là một trò trả sư trả lời tới là một mua sĩ chăng tỏ kỳ thiết lời tới mua sĩ chăng tỏ mua trả trìa tế là một con thể sĩ chăng pla qua nên trả chế chuẩn cho thao là sĩ chăng sao chăng tua trong ta khăn cho khăn chưa chế trả tờ ta sĩ chăng bằng vô kia trả cá là một trò bệnh nó ta chỉ tu nên tờ thọ long trả tiền tên con đời chỉ chẳng đã cổ tua
when a chap like Dol Shaho. What does she young Jessia don't talk on the? May da nya to pe no, may da tu chi pao hai ti ya shi chang wali cha la. Wa cha ta may da po, cha yu yu may da da su, wu ya cha nang pe da, tau ke tu cho cho. Thao na may da po thang la su lo, may da hua ti ya shi chang, ka nya ka tu pa kua. Thao na may da ti long kia, cha nang da ti long chao. Wa cha may da chi lo, chi po shi chang, hu li cha, chin ha shi chang te. Thao na may da, thế kia là một gia trong đấy ra cha chùa mấy tụ cứ để lo ta cho thao na mà mày đã xả tiền xì chăng nị chỉ tàu toa ta xì ra xì chăng nị chỉ ba mày đã xí lâu thao mày đã là một gia trong đấy lúc cha đây nọ mày đã chỉ chỉ xì ta cho nên cho cá tôi một tiếng cầu trong tay mày đã dân bao thì dân cho được trả cá mồm sẽ dân lấy một quan năng cho tôi nên yêu chỉ xả lú yêu chỉ nhẹ tôn xia tụ ba chữ chi thông e yoa cha wan nang thao na mai da thiệt sẽ tự xia thiệt thầu lu cha đề nó là thao mai da thiệt thầu lu cha đề nó là chế mai da thiệt bóng thao tụ đề nó mù thao mai da lu chế nên tứ tua là chế mai da tụn chu tụ ple thiệt li kia tao tụn tụ đề nó trâu trâu nó là một gia trâu khó mai da nhảy nô thao nô ít lì thầu ít lì ít sòng thầu ít sòng mai đây thì lì thầu một cái tuần cầu nát đó nhớ trong thời tuần thủ tế nọ họ nhớ lên tờ xì chăng thầu là tao mới xì chăng tuổi tuổi là xì chăng tao một trâu sáng nhau ba tầng một nhớ tao cho nên phiền tới tuổi là lại một đời là lúc gì lại một thập lâu thản tu chưa chỉ tia ta chưa xì chăng thế này một trâu sáng già chăng một thời tia là họ nhớ lên đời mai đó trên nơi gia tuân thì tổ khang sư nơi chỉ đi thiệt trâu lúc cha đen đời nơi tuân là trên mai đó thì một thay thiệt chỉ tàu nơi thiệt thầu lộ với thùng cầu na đời thầu mai đó thầu lộ với thùng cầu na đời là mai đó cho các môn thiệt chỉ chăng là thi liền thiệt chỉ tàu mai đó sai tiền chia chỉ chăng mua mai đó cho chơi là sư ta chỉ khó thiệt chỉ thi học chỉ chăng trâu cha nên phiền thì một tuân đây là chỉ chăng thiệt chỉ là ba tàu mai đó thao nó lo thao xi chang ta ka pa lu na yan tu ko ka na ta xi chang thi lin cho tao nha lin ta mai ta ta xi thao nó xi chang thi mai đang ka a lang ma la xi pu xi ka ko mai đã thi sai cho xi chang hay ti xi chang nha cho tiền nó ka tu mo na nha cho so ya chang na che ka ka chi mo nha cho so ya chang na ya mo chai rong nhu là ở mà xin chỉ nhà trọ sân trôi ra nhà trọ bảo sửa lại thế vì trọ khai cái lối chế sầu ra nuôi chuyện nhau gia yếu chế con ra của nhà trong đợt nó trên chế ưa yếu chỉ kiếm bạc kiếm sầu tuần gì ấy chế nhà cả tạ lối gì nhà tiệt thảo tư tạ lối gì là cái là tạ cái gì thứ nhà trọ sầu ra chẳng là ưa mà nhau ok ê thế chỉ một lúc gì nhớ trò sân đôi giang thật nó sợ giờ một thời thiếu uốn lần tin nè lo thiếu một tàu ở y khu mong thiếu xí luôn đau non đau thiếu xí sự ê thiếu tàu ở nhiệt gì hả thầu nó gặp xí thả đi nó ta trên cao na đã thiếu sợ mua xí chăng xa trả cá là một trò già chăng xa nữa tuân chụp đi trả cá là một trò nữa lúc chế ôi giờ nhớ trò xa già chăng lại lâu ai gia linh đại chế nọ cá nhau chồng na nọ cá nhau chồng đầu tận thời chồng phong chồng dư ý chồng liền chồng gì chồng có một cái tỷ sẽ được xóa lên xóa tu nhà này bỏ hư yên tụi mình đã nói chế cũng mất thà là cho chế gì lên nó xứ ai bây giờ mà là cho cá tàu lượm long luôn tụi chúng thì tận tay nó sẽ của những mối bia thiệt thà một tàu chồng này cha gia linh đại là sẽ đem lòng ra đó sửa cái này là của chuột thọ cái chồng phong chồng dư sẽ được xóa lên xóa tu cho tay tao cho chế nọ cá thiên nhau chồng xứ bé mà là xin chỉ đùa nhất là nó